Муркаш районӗнчи Юнкӑра пурӑнакан Николай Ермаков кивелнӗ машин пайӗсенчен трактор тата ытти ял хуҫалӑх хатӗр ӑсталать. Ылтӑн алӑллӑ, тавҫӑруллӑ маҫтӑрӑн техника паркӗ пуян. Ӑна темиҫе миллион тенкӗлӗх хаклама пулать. Николай Васильевич вара ытлашши тӑккаланман. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче инженер-механике вӗренни пулӑшнӑ. Пултаруллӑ ӑстапа сюжетра паллаштарӑпӑр. Ку Николай Ермаков пуҫтарнӑ пӗрремӗш трактор. Ӑна вӑл 2002 ҫулта тунӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫ пулса тухнӑ. Хӑш-пӗр тимӗр пая маҫтӑр шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ, ыттисене кивелнӗ техникӑран илнӗ. Ытларахӑшӗ «Жигули» ҫӑмӑл машинӑран. Пушӑ вӑхӑта маҫтӑр яланах гаражра ирттернӗ те ҫулталӑкран трактор хатӗр пулнӑ. Питӗ аван ӗҫлет каждый, кашни ҫул. Ҫӑвӗпе, даже хӗлӗпе те ӗҫлет. Ҫулла суха пуҫран пуҫланать та и картошка ҫӗрулми кӑларса пӗтеричченех ҫак трактор ӗҫлет. Трактор ҫумӗнче гидравлика пур, пневматика пур и вал отбор мощности. Настоящий трактор пур, пур япаласем те пур. Трактор ҫумне ытти ял хуҫалӑх агрегатне сыпӑнтарса ӗҫлеме пулать. Ҫак хатӗре маҫтӑр ҫӑмӑллӑнах вырнаҫтарма пултарнӑ. Трактор тунӑ чухне пӗтӗмпех шута илнӗ. Компрессор та вырнаҫтарнӑ. Кирек ӑҫта ӑнсӑртран урапа шӑтсан ӑна сапласа сывлӑшпа хӑпартма пулать. Унсӑр пуҫне хӑй аллипе тунӑ тракторпа ӗҫлеме те перекетлӗ. Ҫак трактор ман бензинпа та ӗҫлет, газпа та ӗҫлет. Акхан, например, газ пӗтсессӗн, вӑл вара бензинпа ӗҫлет. Бензин, вара бензинпа ӗҫленче тепӗр чух вара газ патне кайса килетпӗр те заправляем. Газпа перекетлӗ пуль? Газ, газпа питӗ перекетлӗ ӗҫлет. Ҫывӑхӗнче вара иккӗ или виҫҫӗ баллон тухса каять. Питӗ перекетлӗ. Николай Васильевичӑн сӑмахӗпе, халӗ ытларахӑшӗн ҫӗрулми анисенчи ретсен сарлакӑшӗ 70 сантиметр. Ҫеҫкисене амантмасӑр ӗҫлеме маҫтӑр ятарласа тепӗр трактор тунӑ. Урапасем хушшинче 140 сантиметр. Вӑл питӗ хӑватлӑ. Малтипе кайри ураписем те туртаҫҫӗ. Гидроусилитель руля турӑмӑр, вакуумный усилитель тормозов турӑмӑр. Тоже газпа, бензинпа ӗҫлет, газпа ӗҫлет, ҫавӑн пекех. Гидроусилитель руля лартӑмӑр КАМАЗӗне, компрессор сывлӑш валли лартӑмӑр КАМАЗӗне. Кабинӑра ирӗк, иккӗн ларса пыма пулать. Техника валли электрикӑна хӑй схема шутласа кӑларса пуҫтарнӑ. Вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Питӗ меллӗ те ӑслӑ трактор. Вал отбора пуҫтарса ҫинче специальный предохранитель пур. Агрегатсем ӗҫленӗ чухне темле пӑтӑрмах та пулма пултарать. Вара ҫав пӑтӑрмах пулсассӑн ҫак трещотка ӗҫлесерет те и пӑтӑрмахӗ вара агрегата ҫӗмӗрсе тухма памасть вӑл. Ку техника урӑх ҫӗршывра туса кӑларнинчен нимпе те кая мар. Темле пылчӑклӑ ҫула та парӑнтарма пултарать. Юнкӑ ялӗнчи маҫтӑрӑн аллисем ҫав тери ӑста. Ҫак сухана, культиватора, тӑпра вӗтетмелли хатӗрсене вӑл пӗтӗмпех хӑй ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне ятарласа ҫак прицепа тунӑ. Вӑл хуҫалӑхри тӗрлӗ ӗҫе тума пулӑшать. Прицепа туртаканӗ ҫак ҫӑмӑл машин. Ӑна Николай Васильевич тахҫанах регистрациленӗ. Ҫул ҫинче ытти водительсем сӑн ӳкернине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ вӑл. Машин чылайӑшне илӗртет. Ара, ӑна тума ӑста алӑсем ҫеҫ мар, пысӑк ӑспа тавҫӑрулӑх та кирлӗ пулнӑ. Ку поворотниксем, габаритсем газ 53-й. Пурне те пластикпа обшивать тунӑ эпӗ. Дворниксем ӗҫлеҫҫӗ веҫех. Кенгуру вырнаҫтарнӑ. Кӑна, соответственно, бардачок кунта ключсем хурмашкӑн удобно пулнӑ. Пулла ҫӳреме, вӑрмана, ҫырлана. Ҫӗрулми кӑлармалли, юр тӗкмелли хатӗрсене те хӑех тунӑ вӑл. Ялта ҫурт-хуралтӑна, хапха юписене ҫирӗплетсех тӑмалла. Час-часах бетон ҫӑрма тивет. Ҫакна валли те маҫтӑр ятарлӑ хатӗр ӑсталанӑ. Вӑл хуҫалӑхра самай пулӑшать. Унччен вутӑ ҫурас тесе самаях вӑй хума тивнӗ Николайӑн. Интернетра ял ҫынни ытти маҫтӑрсен ӗҫӗпе кӑсӑкланса ҫак йывӑр ӗҫе ҫӑмӑллатмалли машин тума вӗреннӗ. Унпа иккӗн вутӑ ҫурма пулать. Вӑл электричествӑпа ӗҫлет. Кӗске вӑхӑтра пӗр купа пуленкке ӳссе ларать. Сӑмах май, Николай хӑй те Ютубра канал йӗркеленӗ. Унта хӑй аллипе тунӑ техникӑпа паллаштарать. Юнгри маҫтӑрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе 400 ытла ҫын кунсерен кӑсӑкланса тӑрать. Питӗ нумай комментарисем ҫыраҫҫӗ. Ответсем ҫырав. Кунта чӑваш молодец тесе ҫырнӑ пӗри. Ну, чӑнах та Николай техника тунӑ чухне ӗҫлет, ӗҫлет, ӗҫлет кунӗпе. Тепӗр кунне ҫывӑрса тӑрсан, эп тет, ӗнер ҫав япалана тӗрӗс мар турӑм тет. Ӑҫтан пӗлтӗн те, ҫӗрле шутларӑм-шутларӑм та, тӗлӗкре шутларӑм-ши тет, пуҫпах шутларӑм-ши тет, тӗрӗс мар туйӑнать тет. Ҫана вӑл тепӗр хут сӳтсе тума пултарать. Алӑпа ӗҫлеменни, техника пирӗншӗн йывӑр ӗҫ ӗҫлени вӑл пире хӗрарӑмсене тем пекех аван. Николай Ермаков заводра туса кӑларнӑ трактора та улшӑнусем кӗртнӗ. Тапратмалли механизма ҫӑмӑллатнӑ, компрессор вырнаҫтарнӑ. Хӑй ӑсталанӑ техника ун тата пур, вӗсем Шупашкарта. Маҫтӑр Никольский ячӗллӗ колледжра ҫамрӑксене механик ӗҫне вӗрентет. Малашне вӑл кран тӑвас ӗмӗтлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.